Bayem. Nanon bang? Punya bayem. Buka sate lah bang. Bos sama jepi. Kamu mau nanti dulu cukup hawang ke sate. Mariam sate alahai sidro janda gampong lon. Oye, wate dilangsa rame urang mehei biem. Pengurus penting lam kelompok ibu-ibu PKK. Jarang coba dah pegalugo ngan timfan balun. Gerepang salon di Medan model demi mor. Kacamata pihan tom lekang otet takalan sang bintang film. Kayem upekan Mariam jam belanja. Malum saudara ibu yum na buka warung. Warung pih maju, hai ade dempu-dempu barang na. Kue meputa bupai ngan mekat lontong. Raun-raunan di pekan langsa, lage sang gaya pacar patuntung. Menyonggala atak gemeng baba, tinggai daputan nomor telepon. Halo Bayem. Halo juga. Wah pas ini Bayem. Apa kan bang? Lunding gapega, kamu pisahangan banggam cantoy. Banggam cantoy kamu gisa kahawala makitim fan tupong. Aleh pagi bancara kamu ria magimita dukun. Banggam cantoy kamu puta lagi gaya kakenang hayun. Kain upekan Mariam jam belanja. Malum saudara ibu yum na buka warung. Warung pih maju, hai ade dumpu-dumpu barang na. Aku meputa bupai ngan mekat lontong. Raun-raunan di pekan langsa, lage sang gaya pacar patuntung. Menyogala atak gemeng baba, tinggai taputan nomor telepon. Halo Bayem. Halo. Wah barangnya Bayem. Apa kan bang? Naon dong? Nasi. Sate, Nasi. mie jalur. Mie yang na jalur yang nale. Lendeng gapega, kamu pisahangan banggam cantoy. Banggam cantoy kamu gisa kahawala makitim fan tupong. Aleh pagi bancara kamu ria magimita dukun. Banggam cantoy kamu puta lagi gaya kakenang hayun. Mariam sate alahai sidro janda gampong lon. Oye, wate dilangsa di bang baka mehei biem. Apa ngurus
kelompok ibu-ibu PKK Acarang cerubada pegalugo ngantimfan balun Oh di ulepan gerepang salan di Medan model demi moro kacamata pihan